Go. Ano? Happy birthday, Tito Enteng. I miss you. Ang tama mo, happy birthday, happy birthday. Umulit na nga ako nun eh. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Hi Ronnie! Happy birthday! More birthdays to come and God bless you always. Mag-iingat kayo dyan palagi ni B. Miss na miss ko na kayong lahat. Sana magkita pa tayo dyan soon at magbanding. Ingat kayo dyan palagi. Miss you all. Love you all. Bye! Happy birthday, Kuya Ronnie! God bless po! God bless! Hi Ronnie, happy birthday. Ingat kayo lagi ni Bebe. Sana alagaan mo pa siya. Wala siyang kasama lagi. Alalayan mo din. And thank you dahil nandiyan ka lagi sa kanya. Sana more years to come. Bye! Happy birthday, Tito Ronnie. God bless you. Happy birthday, Ronnie! Ingat kayo lagi. Kayo lagi. Ikaw na ang bahala kay Aliana sa mga kapatid niya. Salamat! Salamat. Happy birthday, Ronnie! Happy birthday. Magpalakpak kayo. Happy birthday, Kuya Enteng. Ingat po palagi. Pamasko po. Pogi niyo po. Ay po! Happy birthday, Kuya Enteng. Ingat palagi. Happy birthday, Kuya Enteng. Ingat palagi. Love you. Happy birthday, Kuya Enteng. Ingat palagi. I love you. Hi, Tito Enteng. Happy birthday. Pengeng handa. I miss you. I miss you. Hi, Tito Enteng. Happy birthday. Pengeng handa. I miss you. Happy birthday. So, happy birthday. Stay healthy, stay humble. God bless. Ingat palagi dyan. Happy birthday. Bay, happy birthday sa'yo, Bay, ha. Nasa ibang bansa ka, happy birthday. Magkaklawan ako para sa'yo. Happy birthday, Boss Enteng. Ingat ka palagi dyan. Uwi ka na dito. Wala nang Mongolid sa 9B. Happy birthday sa iyo, Boss Enteng. Mag-ingat ka dyan palagi. I love you too. Happy birthday, Boss Enteng. Ingat ka palagi dyan. Happy birthday, Boss Enteng. I just have to say, be humble and always positive. And always be careful where you are. Bay, happy birthday to you. Ingat ka dyan palagi. God bless and see you soon. Yo, happy birthday, bro. Ingat ka palagi and enjoy your day. Happy birthday, Kuya Enteng. Salamat sa pagbigay ng biyaya. God bless. Ingat ka palagi. Teng, happy birthday. Sana sa dating na kaarawan mo masaya ka. Maraming salamat sa lahat-lahat. God bless na sa iyo na yan. Sana yung gusto mong malos sa buhay mo makamit. Nandiyan ka na. Happy birthday. Happy birthday. Ingat ka lagi. Yes, tatay mo Sa birthday mo na lang daw siya mag-greet. Yo, Tol. Happy birthday, Tol. Salamat sa mga nabigay mo. Sobrang appreciate namin, Tol. Thank you. Ingat ka dyan palagi, Tol. God bless. Thank you ulit. Happy birthday. Hi Ebs, happy birthday. Salamat sa lahat ng tulong mo sa amin. Mag-iingat ka lagi dyan. Kayong dalawa ni Yari. Magmahalan lang kayo. Stay healthy, no? Happy birthday, Tol. Salamat sa lahat ng mga binigay mo sa akin. Ingat ka palagi dyan. Love you. Happy birthday. Teng. Happy birthday na! Ingat ka! Happy birthday, Kuya Enteng. Ingat palagi. Hi love, happy birthday sa'yo and sana natuwa ka sa munting sorpresa ko.
and wishing you a good health maging sa family natin. And gabayan pa tayo ni Lord, patatagin pa niya tayo, and marami pang birthday na dumating na magkasama tayo. Wish ko sa'yo na makamit mo lahat ng pangarap mo, pangarap natin sa buhay. And love you! Ito ang maikling kanta ko para sa'yo.